хьабежан туьха долуш, маса башха туьха бер? ХӀинца хьалха вай баккхийчара олуш дерг иштта дуьххьара тесна ло дуй, дуьххьара цхьа йист дозу кхойн цхьа, хьалха буц-маш цхьа. Иштта олуш дара хьалха пачка-мачка хила ца олура, хӀинца хӀокхул пачка. Дуьххьара тесна ло санна олура. Но хӀинца пачканашка даьккхича, 25 килина цхьа пачка иштта. ГӀуллакх. ТӀаккха тулам баьӀриг, бо гуттар бакъ лоруш берг. ХӀинца оха беа баттана иштта лам тӀе хьаладовуьйту бойнаш бӀаьста. Лам тӀе хьо, юха гуьйрана цӀа а догӀий, жимма ялтий тӀехь кхобе тӀаккха. Лам иштта. И оха. Лам баьӀр буй, и дика хуьлу, и цуьнан вообще механа деза хуьлу. ТӀаккха иза цхьа ялтий тӀе хӀоттийна латтийначул дуккха. Иза баьхкинчара иштта ламан ту буй хӀара олий? Лам баьӀ буй олий бе, эца ца оьцу. Лам тӀехь хилла буй олий, дуьххьара вопрос и ду, иза. Мел хан езара жижиган? Иза кӀирнахь хӀокху цӀоька юкъахь дуьту. Йоккха-йоккха меже буха а юьллуш дуй, хӀинца гӀох, ши гӀох буха дуьллу, тӀаккха букъ яхьара ши пендар тӀехула иштта йоккха-йоккха меже буха хьолуш ю. Хьарча ду оцу юкъахь дуьту кӀирнахь, юкъахь дуьту тӀаккха хьал уллу дакъадала. ТӀаккха погода дика нисъелча, иштта цхьана баттанча дакъало, сан тӀуьно погода нисъелча. Хьалха вай дайша дуьххьарлерчу дийнахь дораш да дацара, шолгӀачу дийнахь бен. Жижиг те дац луш, уьрс теш иштта цхьа аккурат ма ду, а хӀинца массо а сиха ду. ХӀара хӀинца деррина даьлла ду вай, хӀинца оха туьха тешшехь цӀоька тӀе ваха а диллина, туьха тешшехь хӀара хӀинца даьлла ду. Дуьххьара иштта цӀока туьха хьорса. Вай хӀинца хӀокхунна туьха тесна девлла, хӀокху меженна. ХӀинца вай хӀара дӀахьарчо кечам бийр бу. ХӀинца иштта важа гӀо, иштта ваха а диллина, юха важа меженаш тӀехула йохкуш. Иштта юкъа метта нисйина. ХӀара хӀума дийр ду-кх, Дала мукъ лахь. Иштта дӀадита. Иштта. Ладно, всё. ХӀара хӀинца пӀендарх ши дакъа ду вай хӀинца хӀокху вахьа дуй. ХӀара букъа яхьара пӀендар гуттар дика лоруш йолу меже ю хӀара жижиг юкъахь дац. ХӀара. Кочера хӀара жижиг схьа а даккха йоьхьуш дуьллу. ХӀара йоьхьучохь дика хуьлу вуьшчул. Уьш дакъийча, иштта меже ца хуьлу олий, йоьхьучохь. Иштта хӀума догӀуна. Гуттар дика меже ю хӀара букъа яхьара пӀендар. Туьха массанхьа кхачийтар дуй. Юкъ. И туьха ца кхаьчча метте моза хаа, тӀаккха и ду и гуттар жижиган вон хӀума. Иштта куьг хьокхуш, массо а метта кхачуьйтуш, таса дезаш ду туьха. ХӀорш меже ю, хӀорш йоьхьуш йолу, хӀорш тӀе полный жижиг даьӀахтара схьа а доккхий, йоьхьуш ду со кхерах. ХӀинца хьалха вай, хӀокху сезон ноябрь баттахь, середина ноября иштта ю сезон. ТӀаккха как раз иштта дакъалой, иштта хуьлу и сан батте даьлча. Юха, хӀокху Ӏаьнан Ӏалгӏай морозилка шина йоцчу хенахь, хӀума, и Ӏачекхдаьлча, и йисина кусокаш тӀаьхьара юкъа юьллу, иштта са хилча йиш йолу цаьрга банка чу юьллу, кхузий, хӀинца морозилка йолуш, хӀума ма мел а хӀума. Ну, хьалхалерчера и ахьара юкъа дуьллуш иштта са хилча йиш йолу. ХӀинца иштта юкъа. кхидӀа уьш цара морозилкашца дийча, йовха йолчохь мегар дац. Йовха йолчохь мегаш дац. Морозилка йоцучу хенахь, вай мангал хенахь, иштта ахьа. ХӀинца вай туьха тесна девлла хӀокхунна, хӀинца вай хӀара дӀахьарчор ду, цуьнан юкъа. ТӀаккха цхьана кӀирнахь хӀокху туьха лахь а дитина, хьалалур ду-кх вай хӀара, Дала мукъ лахь. ТӀаккха цхьана баттахь дакъа а делла кийча ду-кх хӀара. Вай хӀинца хӀокху тарзаниг чекхдели, дара а дира, туьха а тесна, дӀахьарчий. ХӀинца кӀирнахь хӀокху юкъахь а дитина, хьала а веллина, цхьа бутт баьлча, Дала мукъ лахь, оцу хенахь долахь доор ду-кх вай хӀара. Шу хьаладуьйла, хьеший бахка вай боцур ду. ХӀинца вай дӀа дийнар дуй, нис цхьа бутт баьлча иштта хир ду-кх хӀара. Дакъин жижиг а, хӀинца дӀалаьцча, стойка. Иштта декъанга иштта хила дезаш ду жижиг. А вуьшта дакъаделла ца хилча, сетта а сетташ.